Dans la salle austère et claustrale, en un morne cadre de fer, s'isole le portrait amer, loin de la fenêtre augurale. Unique objet de mes pensées, mon idéal et mon exemple, à toute heure je le contemple, de mes regards jamais lassés. Il m'enveloppe et me pénètre d'un fluide mystérieux. Ses yeux s'élancent dans mes yeux, sa voix parle au fond de mon être. Il dit, contemple sans désir, affranchis-toi de l'espérance. Le monde n'a qu'une apparence où la main ne peut rien saisir. Veux-tu la couronne suprême qui te sacrera plus qu'un roi? Le joyau divin gît en toi, cherche ton bonheur en toi-même. Sans vœux, sans haine, sans amour, veillons être ce que nous sommes. Va dans les ténèbres des hommes, sois la lumière de tes jours. Ainsi parle ma sage image, et toujours mes yeux plus hagards boivent le feu de ses regards et s'hypnotisent davantage. Et dans l'étrange envoûtement, obsédé par sa ressemblance, mon être sur sa propre essence se moule plus étroitement.